Gɔaa ɛ liak tekɛ kuäär malä kɛ ɣöö canɛ buut kɛ mal kɔn ni tin te kä Africa. Kɔn ni tin te gua̱n ti kɔ̱kiɛn, nɛy yɛn diaal kɛ ciöt Yecu in la Kuääran. Larɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cia ba kɛ mal, cia buut kɛ mal, cia thiaŋ kɛ mal gua̱n diaal ti kɔn diaal thi̱n. Ɣän cä ben kä live kä page mɛnɛ, kä min go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋi̱eec, go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ŋi̱eec kɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Ala jal kɛɛl kɛ Kuoth, tëëkɛ ni ti ci jal kɛɛl kɛ Kuoth, ci Nowa jal kɛɛl kɛ Kuoth, ci Henok cɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Min go̱o̱rɛ banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Min nhiam, jal kɛɛl kɛ Kuoth ɛŋu? Kiɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth lotdɛ ni ŋu? Jal kɛɛl kɛ Kuoth go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ dee raan ŋa̱c kɛ ɣöö jɔɔc jɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ naath nyuuŋdɛ kɛ guic kɛn ɣöö nɛnɛ mi ci raan cu te rɛy luaak Kuɔth ta̱a̱ kä duel Kuɔth ɛmɛ, ta̱a̱ duel Kuɔth ɛmɛ, ta̱a̱ duel Kuɔth ɛmɛ. La raan cua guic ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth tɔ. Dee kɔn kam example ɣöö Paul kiɛ Saul i̱ ca kulɛ ben ri̱t la Paul ɛ Yecu Kritho. Cɛ guic jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ ɣöö tëërɛ i̱ bunä min cɔal i̱ Pharisi. Ram ɛmɛni guic jɛ nɛnɛ dɔ̱ŋ jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö tëërɛ i̱ ŋuɔ̱tni tëë ca gɔ̱r kiɛ tëë ca ka̱m Muthɛ ɛ Kuoth Nhial. Ɛmɛ näk ji̱ Kuäär Yecu näk kɛ ɣöö nɛnɛ guic jɛ ɣöö kɛ ni ti jäl kɛ Kuoth dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci Kuoth jaw jɛ lar walɛ ɣöö nɛnɛ mi wëë tekɛ ram mi wä ben mi pal Kuoth dɔ̱diɛn, ram ɛmɔ bia yi̱k näk. Ɛmɛ näk Jesus näk jɛ kɛ ruac mi ca lar jɛ ɣöö ben i̱ wal duundɛ ni ɣöö nɛnɛ ce̱tkɛ mëë cɛ kulɛ bä lar. Cɛ lät ɣöö nɛ cuɛ lar ɣöö nɛnɛ ɣän cɛ lät ram la ram mi kui̱ny mi cu Kuoth kulɛ nyuɔ̱th kɔc lɔaacdɛ. Kɛn i̱ ti ce̱tkɛ ti, ni ti ce̱tkɛ Paul ka rɛy luaak Kuɔth rɛy ŋäthä in wal. Thil raan ɛ jäl rɛy luaak Kuɔth, raan rɛy luaak Kuɔth tëë run in ŋuan la wi̱i̱ jɛ jäl kɛɛl kɛ Kuoth. Duundɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth ɛ lɛmu. Kɛn min dɔ̱diɛn in go̱o̱r kɔn ɛ ban lat kä part one ɛmɛni ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ni dee raan jal kɛɛl kɛ Kuoth tuɔɔk. Dee raan cäŋ in ci wä rɛy luaak Kuɔth in ci rɔ rialikä bi ji̱n kuay, bi ji̱n dikɛ, bi ji̱n ŋa, bi ji̱n ŋa. Lot ɣöö nɛnɛ go̱o̱ri jɛ bä nyuɔ̱th kɔn nɔ tëëkɛ ka̱th ti bi ruac Kuɔth kä wä lat kɔn ti bɛ wä nyuɔ̱th kɔn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ka̱th ti bi raan kɛ kuɛn ti bɛ jɔɔc bɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth ji̱ tok thi̱n. A Kuoth Nhial kɛnɛ piny a bo̱th kɔn kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Jal kɛɛl kɛ Kuoth Nhial lotdɛ ni ŋu? Go̱o̱ri jɛ bi rɔ pal piny ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn ɛ liŋ. Jal kɛɛl kɛ Kuoth lotdɛ ni kui̱ny ka̱th ni tääkɛ diaal kɛnɛ leni nyin ni tääkɛ diaal kɛ car Kuɔth. Amäni mi cia wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ bia wä cuɔ̱ŋ thi̱n. A thil ŋɔaŋ kiɛ ka jɔk rɛy kä ti diaal ti ti. Jal kɛɛl kɛ Kuoth lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ bi ka̱th tääkädu diaal. Bikɛ kuany kɛɛl kɛ Kuoth. Kä bi nyin tääkädu diaal bikɛ la̱t kɛɛl kɛ Kuoth. Bikɛ la̱t rɛy cärä Kuɔth kɛɛl kɛ Kuoth. Kiɛ bikɛ la̱t kɛɛl kɛ Kuoth rɛy cärädɛ. And then kɛn ti diaal ɛ ti bikɛ la̱t kɛɛl kɛ Kuoth, ɛn ka̱th diaal tɔ bikɛ kuany kɛɛl kɛ Kuoth, kä bi nyin tääkädu diaal ɛ tɔ la̱t kɛɛl kɛ Kuoth, amäni mi ci wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ bia wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee kɔn bok ya guam kuɛn kä ji̱ Pilipi, ciök 4 riet 13. Ɛ jɛn inɛ. Dee ti diaal la̱t rɛydɛ in min jakä kä bum. Ala Paul nyuthɛ jɛ ji̱ Pilipi in ɣöö rɛy kä ti diaal ti la̱tdä, ka̱th diaal tin kuanyä, lot ɣöö nɛnɛ ala tin diaal ti la̱tdä rɛy tääkädä, la̱tdä kɛ kɛɛl kɛ Kritho. Cuɛ kɛ kulɛ jiök ɣöö ɛn Yecu ɛmɛ dee ti diaal la̱t rɛydɛ, kɛ ɣöö ji̱ ram naan in jɔɔc inɛnɛ lät ŋɔak diaal rɔɔdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Lot ɣöö nɛnɛ ɛn walɛ mi jäli kɛɛl kɛ Kuoth. Ji̱n kuanyi ka̱th diaal. Rɛy duël kɛ ɣɔrɔdu ka̱th tin lat kɔn kɛ ka̱th tääkä mi ci buɔth näk kiɛ ci yio̱w jek. Ci cɔw jek, ci ciek jek, ci duël kɛ ɣɔrɔ jek, ci ŋu jek. Lot ɣöö nɛnɛ ci mi gɔaa ciɛ jek rɛy tääkädu. La ŋu dee jäli kɛɛl kɛ Kuoth. La ka̱th ɛ kuanyi rɛy tääkädu kɛɛl kɛ Kuoth. Mi cɛ jɔɔc ci duël gɔ̱rä te thi̱n la ŋot jeli kɛɛl kɛ Kuoth mi̱thi, jeli kɛɛl kɛ Kuoth mäthi, jeli kɛɛl kɛ Kuoth la ruɔ̱n a bä jeli kɛɛl kɛ Kuoth. Kä tin diaal lätdi kɛ kɛ ca̱r Kuɔth. Nɛmɛ thiec mi gɔaa ɣöö dee raan rɔ thiec kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ɛn nɛy dee raan jal kɛɛl kɛ Kuoth tuɔɔk. Dee raan ɣöö ci wä kä cabinet, ci wä kä Christian Temple, ci wä kä Nazarene, ci wä kä Lutheran, ci wä kä Baptist, ci wä kä Makani Yecu, ci wä kä duel gɔ̱rä duel Kuɔth tin kɔ̱kiɛn. Dee raan jɛn ɛn dee raan lot ɛn ɣöö nɛnɛ di jal kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛn nɔmɔ dee raan jɛn tukdu kɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Kä dee nhiam jal kɛɛl kɛ Kuoth tuɔɔk jɛn nikɛ min ci raan Yecu Kritho jek ala kään kä kuäär tääkädɛ. Lät Ja̱a̱ŋni ciök 9 riet 1, riet 3 wä kä 6. Täämɛ min wëë kɛ a cɛ thia̱k kɛ Damascus. Niɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu buay mi ben nhial gua̱a̱th in tëë thi̱n mɛr. Cuɛ tɛɛt kä cuɛ jɔw liŋ mi jiök jɛ i̱ Thɔɔl, Thɔɔl, ɛŋu cieŋ a jiäk ɔ? Kä cuɛ wä ɛ ji̱n ŋa kuäär, kä cuɛ loc i̱ ɛ ɣän Yecu in cieŋ a jiäk. Kä duundɛ ɣöö jiɛc rɔ, kä wëë rɛy wec, kä ba ji̱ wä, kä bä ji̱ wä la̱r min bi la̱t. Lät Ja̱a̱ŋni ciök 26 riet 9 wä kä 20. Kɛ kui̱ mɔ lä kuäär ni Agripa ka̱n thil luth kɛ nyuur in cä nɛn nhial. Kä cua la̱t nɛy tëë te kä Damascus kɛ nhiam kɛ Jerusalem kɛnɛ ro̱l Judia kɛ li̱w cumä ni Jur bä. Ɛn ɣöö bikɛ rɔ riet dueeri kä bikɛ rɔ riet Kuoth kä bikɛ lät ti ro̱ŋ kɛ rietdiɛn kɛ rɔ la̱t. Ɛn ruac ɛmɛ ɛ nyuthɛ ni kɔn gua̱a̱th ëë ci Thɔɔl mëë cɛ jɔɔc inɛnɛ cɛ la ram mi jiɛn rɛy tääk mëë tëë thi̱n tëë rɛy tääk wëë rɛy tääk mëë ci Kuoth cɔal kɛ. So ɛn Thɔɔl ɛ ram mi kui̱ny ŋu ce̱tkɛ min cɛ nyuth ni wän kɛ gua̱a̱th nhiam. Ɛn ɣöö kui̱ny ŋu ɛn Thɔɔl gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th ëë ci Kuoth cɔl kä ciök 9. Cuɛ ruac wä lat kuäär ni Agripa mëë ca ku cieŋ kɛ jiäk kɛ kui̱ ciöt Yecu. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän ka̱n thil luth kɛ jɔw wee cä liŋ. Ala gua̱a̱th mɛ nyuɔ̱th ni kɔn ɣöö nɛnɛ ni mëë ci Puɔl Yecu jek ala kuäär kä kän tääkädɛ. Cuɛ jal kɛɛl cu tok mi ciɛ kuɛn kä jɛn ciök 9 ɛmɛ wäni piny. Kɛ do̱ wäni kä ciök tin kɔ̱kiɛn cu Thɔɔl ɛn mi la Puɔl cuɛ riet cuɛ rɔ riet dueeri kɛ kän gua̱a̱th mɔ cuɛ jal kɛɛl cu tok kɛ ji̱thɛ kä cuɛ cu lo̱ tok ni Yecu kɛ mi lat. Cäŋ in ci Yecu jek ala kuäär kä kän tääkädu ɛ jɛn cäŋ in bi jal kɛɛl tok kɛ Kuoth. Ciɛ ɣöö ci wä luaak mit, ciɛ ɣöö ci wä luaak mit, ɛ ɣöö ci ji̱n ram mi ci Yecu pɛr rɛy tääkädu. Min rɛwdɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth thuɔ̱k jɛ nikɛ min ci raan thuɔ̱k ŋa̱c. Jɔ̱ɔ̱n ciök 8 riet 31 ɛ wä kɛ 32. Kä cu Yecu ji̱ Juudh tin ŋa̱th kɛ jɛ jiök i̱ mi wä yɛn kɛ wä nhiam kɛ nhök ruacdä lapɛ ji̱ kua̱r a pa̱ny kä bia thuɔ̱k ŋa̱c kä bi thuɔ̱k yɛ jakä cieŋ alɔ. Ala thuɔ̱k ɛ jɛn luny ji̱ mɔ ciɛ ɣöö la diɛ Yecu ɛ kuäär tääkädä kɛ lɛp. Mi kän thuɔ̱k cop rɛydu ci bi luaak. Cɛn in walɛ ni tin ril tin jälɛ la ril kɛ thilɛ thuɔ̱k rɛy tääkädiɛn. Kä dhɛ rɛwdɛ nɛmɛ nyuthɛ kɔn ɣöö nɛnɛ ni cäŋ in ci Yecu ŋa̱c min la thuɔ̱k tääkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni bi thuɔ̱k bi cu tok kɛ mi leth yɛ lät kä tok yɛ kɛ mi lat yɛ. Ɛn wanɛ mɔ bi waŋdu lɛp kɛ ɣöö bi jal kɛɛl kɛ Kuoth bi jɛ tok. Min la diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö nɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth thuɔ̱k jɛ nikɛ min ci raan Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ tëëdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rɛ kɛɛliw kɛnɛ bo̱o̱m puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Mak ciök 12 riet 30. Bi Kuäär ni Kuoth nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ tëëdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Ala gua̱a̱mɛ riet in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ni cäŋ in ci Kuoth nhɔk kɛ tëkdu kɛɛliw. Mi nyuuth mi lar kɛ jɛ mi lar rɔy Kuɔth ɛ ban Kuoth nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw kɛ tëëdan kɛɛliw kɛ ca̱ran kɛɛliw kɛnɛ buɔ̱m puɔ̱nydan kɛɛliw. Nyuɔth kɛ ni in tëk kɛɛliw ko̱r. Ala mɛ ci nhɔk kɛ kɛn gua̱th ca lat ti ɛ jɛn la yieen tääkädu mɔ. Ɛ jɛn la yieen kä ruëëc kä bo̱o̱th tääkädu. Mi ci Kuoth nhɔk kɛ kɛn gua̱th ti bɛ la bo̱o̱th tääkädu. Mi ci cɔw kiɛ ciek nhɔk kɛ kɛn gua̱th ti bɛ la bo̱o̱th tääkädu kä bɛ jɛn bi tëkdu ruacdɛ ni. Lot ɣöö nɛnɛ mi ci rat rɔ̱diɛn kiɛ tin nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn mi ci kɛ nhɔk kɛ kɛn gua̱th ti bikɛ la ruëëc tääkädu. So gua̱a̱mɛ ni cäŋ in ci Kuoth nhɔk bɛ i̱ cu bo̱o̱th ɛ jɛn kä bɛ i̱ cu ruac ɛ jɛn kä jɛn bä bɛ tëkdu bɛ cu gaŋ bɛ yu ɛn mɛ bi nhɔkɔ bɛ yuac jɛn, ɛn mɛ bi guicɔ bɛ yuac jɛn, ɛn mɛ bi liŋɔ bɛ yuac jɛn, ɛn mɛ bi käpɔ bɛ yuac jɛn. So kɛn gua̱th ti ɛ kɛn gua̱th ni kɔn go̱o̱r banɛ liŋ rɛy gua̱th ni tin kɔ̱kiɛn run kiɛ gua̱th ni tin kɔ̱kiɛn banɛ la ben kɛ käth in dɔ̱diɛn kɛ kui̱ Jal kɛɛl kɛ Kuoth. Mi lat kɔn wa lat kɔn ɣöö jal kɛɛl kɛ Kuoth. Jal kɛɛl kɛ Kuoth ɛ kueny ka̱th ni tääkä ran diaal. Kɛɛl kɛ Kuoth kɛnɛ lätni nyin tääkä ran diaal kɛɛl kɛ Kuoth. Amäni gua̱a̱th in ci Kuoth ɣöö go̱o̱ri bia wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ ka jɔk kä thilɛ ŋua̱a̱ŋ rɛy ŋua̱a̱ni diaal. Lot ɣöö tuɔɔk kɔn jal kɛɛl kɛ Kuoth. Gua̱a̱th in canɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw kɛ tëëdan kɛɛliw. Gua̱a̱th in canɛ thuɔ̱k ŋa̱c. Gua̱a̱th in jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci Yecu ciɛ ka̱n ala Kuäär kä kɛn tɛkɛn. A Kuoth Nhial a yɛ Kuoth ɛ kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen.